qarava e dua na Kalou dina. Keimami tiko ena bogi edaidai me baleti kemuni na Kalou. Keimami kila ni lailai na neimami kilai keimami. E levu na nomuni kilai keimami na Turaga. Keimami kila ga na ka keimami lako curuma tiko ena sekodi qo. O kemuni Turaga na Alifa kei na Omeka ni neimami bula. Na veisekodi kece ni neimami dredre. Na veika matailalai keimami curuma. E matata vakavinaka vei kemuni. Na veidraki butobuto mada ga e via saga na vu ni ca. Kaya na nomuni tamata o Taniela ni o ni tiko ena rarama, o ni kila tale ga na ka e yaco tiko ena buto. Ni vosa vei keimami ena mataka edaidai, na yakavi edaidai. Ni dolava na mata i keimami me keimami raici kemuni. Ni kauti keimami ena vanua titobu ni nomuni vosa, Turaga na Yalo Tabu. Me rawa ni keimami na suka tale katoa ena matamuni. Keimami masu tiko na vakavinavinaka ena yaca e duabau, na yaca ni veisereki, na yaca i Jisu Karisito na neimami Tui, neimami Turaga, neimami iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Se koya mada ga ni dabe, laga tale mada vei keda na sere qo. Vinakata mo na rogoca na domo ni Kalou. Koya na vosa vei iko ena yakavi nikua. Koya na tukuna vei iko na iwali ni nomu leqa. Ena sauma na nomu vakatataro. Tukuna vaqo o koya ni o na kaci mai au na rogo yani. Tagi mai au na kaya, sa i au qo. Laga tale mada ga na sere qo. Tukuna qo me nomu sere ni gagadre. Jisu au kerea tiko. Na ka sara ga o lako curuma tu qori, tukuna vei koya. Me vosa vei iko. Jisu au kerea tiko. Ki vei kemuni. Meu sa vakarogota mada na domomuni. Jisu, Jisu, meu kacivi mai na domomuni me rogo ki vei au ena. Jisu, Jisu, Jisu. Dua na ka ena rawa ni vakataotaka na nona vakayaco ka na Kalou ki na nomu bula. Ke tiko na ivalavala ca. Tukuna o koya ena Apakuki 1:13, ni savasava na mata ni Kalou e dredre ga ni raica na ivalavala ca. Niu sa tusanaka tiko. Niu sa tusanaka tiko. Sega ni dua vei keda na tamata taucoko. Eda tamata ivalavala ca. Kalou ena dau rogoca na domo. Ni cavuta mai na vosa. Kalou ena bokoca na noda ivalavala ca. Vinaka vakalevu Jisu. Jisu, Jisu, meu kacivi mai na domomuni me rogo ki vei au ena. Mo ni rokovi na Kalou ena bogi edaidai. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yaca e duabau. Na yaca ka mai vakamalumalumutaka na mate kei na ibulubulu. Na yaca i Jisu na neimami Turaga, neimami iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Dabe sobu tale ena bogi edaidai. Vakalougatataki keda vata na Kalou. Taumada na noda vakavinavinaka sara vakalevu vua na Kalou ena bogi nikua. Ni da mai sota ena loma ni koro vinaka oqo e Navutu, me da mai rogoca kina na domo ni Kalou. Matai ni gauna tale ga au qai curu tu mai kina na loma ni koro vinaka oqo. Au sa pasi, au sa lai voleka na wavu. Au sa taro tiko mai vei iratou na media. Tiko vei na gaunisala ni koro oqo? O cici tale i muri qai lai curu mai. Au vakavinavinaka niu sa da mai sota rawa. Ia au vakavinavinakataka tiko na totoka ni koro oqo. Au dau rogoca, au sa vakavinavinakataka vakalevu vua na Kalou ni da mai sota ena yakavi edaidai. Ra kidavaki tiko na gone turaga na taukei Suka na Cagi. Vinaka saka vakalevu na nomuni tiko ena yakavi edaidai. Tukuna tiko na Vuku o Solomoni, na tamata vuku duadua, ni veiliutaki na yalododonu ena bula na vanua. Sega ni veiliutaki na vuku qo na tamata vuku duadua. Tamata vutuniyau e duadua. Ko rawa ni kaya ni veiliutaki na vuku, se veiliutaki na vutuniyau, se veiliutaki na tui. Sega. Qai kaya koya, ni veiliutaki na yalododonu ena bula na vanua. The righteous exalt the land. Vinaka saka vakalevu nomuni tiko ena yakavi edaidai. Kalou ena vakalougatataka na nomuni dela ni gauna ni veiliutaki. Baleta ni oni sa vakabasitaka tiko na nomuni veiliutaki vua na Kalou. Ni kidavaki kece saka na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, na isolisoli. Ni tiko rawa ena bogi edaidai. Lewe ni koro oqo Navutu. Kila ni so era lako sara tiko mai Nadi, so na veiyasai Lautoka. Kemuni na veitiki ni yago i Karisito, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na noda valu vata tiko. Eda dua tiko na mataivalu o keda. Eda sega ni dui toto. Da to vata kece tiko. Da valuta ga na matanitu ni butobuto. Vinaka vakalevu sara na tiko rawa na bogi edaidai. Au veikidavaki tale tiko ga vei kemuni na sema tiko mai ena bogi nikua, na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, ni bula vinaka. Kemuni na vakarorogo mai na Niusiladi, Australia, mai Igiladi, Urope, na Tokalau Loma, ni bula vinaka. Mai Vanuatu, Papua New Guinea, Samoa, Toga, ni bula vinaka. Na bula vinaka mai Amerika, Radini Talatala Miri, au sa rogoca tiko na nodra sa mai kacivi na turaga ni talatala ena mataka lailai nikua, sa i koya ya na noda ilakolako. Eda sucu ga mai meda mai mate. Eda lako mai meda na mai lesu. Sega ni vuravura ni tiko na vuravura oqo. Vuravura ga ni vakavakarau. Se mani vakacava na levu ni ka eda rawata, dua ga na gauna sa da lesu. Radini, keitou sa nanamaki tiko, talatala qase mai Amerika. Sa vakanuinui tiko ni na vakarautaki vakavinaka. Ke sa mani nanumi me kau mai Viti, e keitou sa vakavakarau tiko yani qo. Au nuitaka ni tou na veitaratara tiko. Vinaka vakalevu, mai cava na qaravi itavi. Sa i koya na ka eda rogoca ena ivakatakila ni kaya o Joni ni a rogoca o koya e dua na domo e kaya ni kalougata ga na tamata e mate ni rau tu vata kei na Turaga. Kakua ni o vaqara e levu na ka mo drau mate vata. Dua ga na ka mo drau mate vata e totoka mai lomalagi, ni drau mate vata kei Jisu. Gumatua tiko ya, da qarava tiko vakavinaka na noda Kalou. Na Vono, vinaka vakalevu sara, keirau sa mai sota kina turaga. Vinaka vakalevu, loloma yani vei Mosi. Dou bula vinaka na vakarorogo tiko mai. Dua tale ga na vugoqu vakarorogo tiko mai qoka, Takela Gaunavou, kila ni oni tauvimate bibi tiko. Oni na bula, se bera vakadua ni qaqa na tevoro. E se qaqa tiko ga na Kalou ena dela ni vuravura oqo. Nona tiko na vakatulewa, e vakatulewa tale tu mada ga o koya vei Setani. Ni kila tiko na pawa e tiko vei Setani, e solia ga na Kalou. Ia e yalani tiko na pawa ya. Na gauna sa vakila kina o koya ni sa yacova na nona limit vei Jope, sa qai sasaga tale o koya i lomalagi. Lai kerea o koya vua na Kalou, vakatolo, tosoya cake tale vakalailai mada dua noqu pawa. Me rawa niu namuraki Jope, me rawa niu qai vosa vakacacataki. Lako, solia vua na Kalou na pawa. Yalani koya tale. Vakatovolei koya, koya ga na kauta tani na nona bula. Kila tiko ni yalani tiko na pawa nei Setani. Ko sega ni o via kauwaitaka na levu ni ka e vakacakava. Iko ga ravi ga ki na pawa, ko e control-taka tiko na pawa nei Setani. A rui levu na veitalanoataki ni ka e cakava na tevoro. Kemuni na cauravou, na goneyalewa, na drugs, sega ni dua na kaukauwa e tu kina. Sega tale ga ni dua na vinaka. Ni lako vei Jisu, tiko vua na veimataka vivinaka ni nomuni bula. Ena oti na drugs. Ena lesu kece na yalo vei Jisu. Vinaka vakalevu sara nomu tiko rawa ena bogi edaidai. Vei kemuni na sema mai na veivanua, sega beka niu kaciva na yacamuni, Mata Joe Bavai, Talatala Labai mai Australia, Grace Duel Volavola, vakaraica tiko na ni sema tiko mai ena siga nikua. Sa vinaka. Au vakavinavinakataka niu yaco rawa mai na mataka edaidai, e via na yakavi nikua. Keitou tiko voli mai Nawaka ena tolu na bogi. Sega wale ga ni o koya, levu tale tu na vakaitavi ni bera niu lako mai Nawaka. Sega tiko ni cegu na gagadre ni sa voleka tiko ni lesu mai na Gone Turaga o Jisu Karisito. Da raica tiko na ivalu sa yaco tiko. Da raica tale tiko ga na veika sa vakalevutaki mai na ivalavala ca, vakalevutaki mai na veimate lelevu, kei na rogo tiko na ivalu ena veimatanitu. E dusia tiko ga ya ni sa voleka ni lesu mai na Turaga. Keda da cakacakataka na noda bula meda kalougata na siga ni nona lesu mai. Au na wilika rawa vei keda na noda lesoni e dua na italanoa ka tiko na iVeiyalayalati Makawa. Na iKarua ni Tui, wase 5, na tikina ga e 14 kei na tikina e 15. Oqo ena kena italanoa e dua na tamata rogo, dua na tamata dokai, dua na tamata era raici koya cake tu, qai spoiltaka wale ga na nona bula e rua ga na matanivola vakaviti, e tolu na matanivola vakavalagi. Vaqo na rorogo ni talanoa eda rogoca ena 14 kei na 15 na iKarua ni Tui wase 5. Vaqo na kena rorogo. Sa qai lako sobu ko koya ka silimi koya vakavitu ena Joritani, me vaka na nona vosa na tamata ni Kalou. A sa bula tale na lewena me vaka na lewe ni gone lailai. A sa savasava mai ko koya. A sa lesu tale ko koya vua na tamata ni Kalou, o koya kei ira kece na nona lewe ni sala. A sa laki tu ga ena matana ka kaya, "Raica, au sa qai kila ni sa sega e dua tale na Kalou e vuravura taucoko, e Isireli duadua ga." Au na wilika na kena iVola Tabu vavalagi. So he went down and dipped himself seven times in the Jordan, according to the word of the man of God. And his flesh was restored like the flesh of a little child, and he was clean. When he returned to the man of God with all his company, and came and stood before him and said, "Behold, now I know that there is no God in all the earth but in Israel." Na italanoa eda rogoca tiko qoka na italanoa ni dua na komada. Na komada ni mataivalu ni tui Siria. Ena Veiyalayalati Makawa, ni dua e komada, koya e rawa ni controltaka tale ga na tui. Na tui ena rawa ni vakarorogo vua. Qai vaka tiko qo na italanoa kei Nemani, na vukavuka oqo. Au wilika na kena iVola Tabu vakaviti. Ia ko Nemani na kavetani ni nona ivalu na tui Siria. Rogoca, na imatai ni ka e rogo kina. A tamata vakaturaga ena mata ni nona turaga. Karua, a sa dokai ni sa i koya ka vakabulai Siria kina ko Jiova. Kena katolu, tamata qaqa ena ivalu. Ko na ka qai spoiltaka na nona bula. Rua ga na matanivola vakaviti. Ia, sa tamata vukavuka. Vaqo na kena iVola Tabu vavalagi ena italanoa baleta na turaga oqo ka na kena rogo, now Naaman, captain of the army of the king of Syria, was a great man with his master, and highly respected because by him the Lord had given victory to Syria. The man was also a valiant warrior. Kena iVola Tabu vavalagi, ka tolu ga na vosa. But he was a leper. Qai lako na mataivalu ni Siria me lai valuti Isireli. Qai kauta mai o ira na itoki ni valu. Qai dua tiko mai na gone yalewa lailai. Na gone yalewa lailai qo qai mai veiqaravi tiko o koya ena vale nei Nemani. Qai raica o koya ni luvata na nona sote o Nemani, qai raica na vukavuka. Qai vaqo o koya, isa, me tiko mada ga mai Samaria na noqu turaga, ke vakabulai koya na noqu Kalou. Nikua au na via vunau tiko ena dua na ulutaga lekaleka, na bula E tiko ga vei Jisu. Ni o vaqara na vosa oqo na bula, se yasa ni bula cava o vaqaqara bula kina, sa o Jisu ga. Baleta e sega tale ni dua na Joni 14:6, e kaya na iVola Tabu, ni o yau ga na sala, o yau ga na dina, yau na bula. I am the way, the truth, and the life. He is the Zoe life. That's the Hebrew word, the Zoe, the God kind of life. Dua na ka na vaqaqara na bula. E yaco tu ena gauna oqo, sa dau talanoataka tiko, niu lako ena makete, volitaki wainimoli toka dua na turaga. Au tarogi koya, cava mada nomu qaqa ni masu? Kaya koya, au masulaka me katakata tu ga na siga, me voli tu ga noqu wainimoli. Baleta na nomu qaqa ni masu ena dau lako vata na ka o gadreva. Ena lako vata tale ga na ka o sega tiko ni o sotava, ia o via sotava. Ena dau lako vata na noda qaqa ni masu. Masu dua na turaga ni gauya. Tu i rarawa o koya, vaka sa rarawataka o koya na nodra sega ni soli tiko na nona lewe ni lotu na vakamisinari. A qai kaya o koya vua na Kalou, Turaga, o ni sa kalougata ni o ni sa tokitaka i lomalagi na nomuni valenivolavola. Ke tiko i vuravura o ni sa sosa. Ia ke tu mai cake qori Turaga e so na vara, me ra lako yani kina o ira na tu qo me ra lai tavara me nodra vakamisinari. A so na mataqali masu. A masulaka tale o koya me tu mai lomalagi na vara. Na vara e sega tiko mai lomalagi. Kila na vara, e a na niu ko sa tubu. E yacana vaka mai Tailevu tale ga e yacana na vara. Sega ni macala na yacana e Navutu. Io, vinaka. Da tautauvata kece tiko qo. E? Au tala dua na gone ni keitou lako tiko na mission, au qai talai koya me, e gone Naitasiri. Boy, lako mada lai raica mai na dua tale ga na lewe ni mission, gone Yasawa. Lai raica mai, qai lako na kodratou vale. Qai tarogi nona, oka, qai vaka mai qo ko tinana. E tiko i were ni kuro. Vica lesu tale mai vei au na gone, au vaqo, io koya. Tiko na vanua ni were koro. Sega, o koya tiko i valenikuro. Baleta gona ni duidui na vanua, duidui na noda vosa. Koya gona ya na vara, tukuna o koya ke tiko mai lomalagi e so na vara. Lomalagi e sega tale kina e dua na ka vakavuravura e tiko mai cake ya. Tiko ga i kea na Kalou kei na koro o Jerusalemi vou. Ni o vaqara na bula, na bula e tiko ga vei Jisu. E dua na ka kamikamica ni o sa qarava na Kalou oqo. Vakadinataka nomu bula ni qarava na Kalou. Na turaga oqo e turaga rogo. O Neamani na kavetani ni valu ni tui Siria. Tamata qaqa na ivalu, valiant warrior. Koya e vakabulai Siria kina o Jiova. Ia sa tamata vukavuka. Qai rogoca o tui Siria ni na vosa ni gone yalewa lailai qo. Qai vola o koya e dua na ivola vei tui Isireli. Tukuna o koya na gauna ga o taura kina na ivola qo ka vakabulai Neamani mai na nona vukavuka. Qai kauta o Neamani na ivola qo. Na gauna sa wilika kina o tui Isireli, qai basuraka nona isulu. O yau beka na Kalou meu veivakabulai, au veivakamatei tale ga. Qai rogoca o Ilaisa na parofita, tukuna me lako mai. Lako yani o koya, sa lai tu ena mata ni vale nei Ilaisa. O Ilaisa sega mada ni via raici koya. Rai tu ga vaqo kaya ena kubu ni nona vale. Qai tukuna vua me lai sili ga vakavitu na Joritani. Qai katakata o Neamani na cecere ni nona itutu, nona dau onotaki ira na kai Siria na mataivalu. Qai sega mada ga ni lako mai o Ilaisa me mai raici koya, me rau veitalanoa, me vuki tu ga, sega ni qai tukuna mai me lai sili vakavitu. Sega, na lawa vakaivolatabu, e tabu na parofita me raica na vukavuka. Ya na ka e vuki tani tu kina o Ilaisa. Qai tara tu na tale o koya, e sega beka na totoka ni uciwai tu mai Siria, o Epana, o Paripari, mo qai mai sili ena uciwai duka oqo na Joritani. Ra qai kaya na nona tamata, kemuni na turaga na komada, ka sa kaya na tamata ni Kalou, mo ni sili vakavitu, ni yalovinaka ni muria mada ga. Da wili rogoca tiko na italanoa oqo ka na ikavitu ni nona nunu sobu. E lamata cake mai. Sa yali na vukavuka, sa vaka na kuli ni gone, gone lailai. Na kuli ni yagona e dua na gone lailai. Iko rawa ni veisautaka na drau ni ulumu, rawa ni veisautaka na batimu. Rau na gauna qo sa veisau tiko na yaloka ni mata. E? So sa koto mai so na ka me kabi tiko yaloka ni matana, oti a bulu toka na matamu nikua, mataka. Lo matamu loaloa tale. Ko ga ni o red, baleta na drekula. Na ka kece rau na veisautaka, na dua ga na ka sega ni veisau, na kuli ni yagomu. Na kuli ni yagomu ena tukuna tiko na nomu yabaki. Sa kala tiko vakamalua na siga, o sa tekivu mo sa ra logilogi mai. Sa via lutu sobu na kumimu. So vakila tale ga ni sa tekivu me ra luluqa mai eso na nave ni tiki ni yagomu me sa ra sa lulu mai. Ia na turaga qo ka na kuli ni yagona makawa ya qai takava tu na vukavuka, na ikavitu ni nona nunu sobu. Baleta na vosa qo na vitu, na naba na vitu, the completion of God. Ni dau cakava na Kalou e dua na taucoko. Qai lako cake mai sa vaka na kuli ni gonegone lailai. Ko via tukuna tiko nikua na bula e tiko vei Jisu. Vica na ka au via wasea ena vutu ena bogi ni siga edaidai. Matai, raica na nodratou drama tiko, na nodratou meke tiko na cauravou, goneyalewa, na production team. Ni a bera mai o Jisu mai Pecani. Ni keitou na vei na vanua dau buluta kina na yagona. Tukuna ratou sa bera. Sa bogi va. E dua na ka meda kila tiko, ni nona gaunisala ga na Kalou na sala vinaka. Se na ka e dau cakava na Kalou vinaka. So via kaya tiko na bogi nidai, God's ways are the best. Ni o vaqara tiko e dua na gaunisala vinaka mo totoka, mo muria, mo marautaka kina na bula na vuravura oqo, na sala ga e veiliutaki tiko kina na Kalou. Kaya na Vosa Vakaibalebale, nona sala na sala ni vinaka, kei na nona ilakolako kece ga na ilakolako ga ni vakacegu. Ni o butu ena nona sala na Kalou kei na nona porokaramu na Kalou nomu bula, o na sotava ga na vinaka kei na vakacegu ena muri iko tiko na veigauna taucoko. Ia kevaka o sa muria e dua na sala cala, era sa kaya tiko na drama tiko nikua, na sala rairai dodonu vua na tamata, sa kena itinitini ga na rusa. Na au raica tiko sa voleka ni yabaki 50, vaka noqu muri Jisu tiko. Au se solia na noqu bula 1975. Qai 1978 au sa veivakalotutaki wavoki tu. Sa dua na ka na noqu raica na toso ni gauna kei na veika e yaco. Na gauna qoka, o vuravura sa veidre tu meda nuitaki vuravura. Au via tukuna vei kemuni na vutu, nona gaunisala ga na Kalou e tiko kina na vinaka kei na vakacegu. Na bula e tiko duadua ga vei Jisu. Ni gauna e lako yani kina na turaga oqo, qai tukuna o Ilaisa, lai sili ga vakavitu. Ia na sala sara ga e vinakata na Kalou. Qai tukuna o koya, e paripari, o Epana, na uciwai rairai vinaka, makare, savasava. Meu qai mai lai, mai sili ena Joritani. Au kila ni rawa ni dua na Joritani eda tiko kina na bogi edaidai. Miri tiko na uca, dabe toka dua na yasa ni vunikau, logologo ca, se rairai ca beka. Nikua ena cakava na Kalou e dua na ka ki na nomu bula. Tiko beka e dua na mate sa sega ni rawa, na Kalou ena kauta tani. Se yaco tiko beka dua na dredre ni matavuvale, Kalou ena walia. Se dua beka na katuba o tukituki tu kina, tasogo tu mai vakabalavu, ena dolava o koya na katuba ya. Se dua beka na ka o gadreva tiko na bisinisi, se via lako i valagi, na Joritani na bogi edaidai, o na sotava kina na bula. Lai sili ga vakavitu ena Joritani. Dua na ka na noda dau via dua na ka tu o keda na tamata. Meda via boletaki keda. Au wasea tiko vei iratou na keitou vakasigalevu tiko nikua. Au a paralasi. Au sega ni stroke, au paralasi. Sega tale ni dua na yavala. Sa yavala tiko ga na gusu, na vosa. Au vakani, vakasulumi, vakasilimi, a keve wavoki tu ga. Au lako na private hospital, 20 vakacaca na udolu na ilavo e vakayagataki. Sega ni bula. Lako tale na CWM, lai rua na macawa ratou ono na specialist vuniwai. Vakadikivi au tu ena rua na macawa, wili kina o ira na physio, na dau ni veimasi. Sa final na nodra veiqaravi. Na sui tu ni dakumu sa vakaraitaki vei au na noqu na ka ni X-ray. Raica na nomu X-ray qo na sui tu qo. Sa vuca taucoko kece tu. O iko sa na sega tale ni qai bula, sa na paralyze tu vakadua na yacova na mate. Wheelchair taki lesu tale mai vale. Sa mai tu i kea. Au sa, noqu cakacaka tu ga na vakavinavinaka vei iratou na noqu veitinani. Nodratou veiqaravi tu vei au. Sega tale ni dua na ka au rawa ni cakava. Sa u vasulumi tu vaka ni vakasilimi ni kena veimataqali eratou vakacakava tu na veitinani. Keve mai na loga, valenisili, keve ki na wheelchair, vaqiqitaki yani mo lai kana. Sa dua na ka. Au kaya tiko vei iratou na, au talanoa vei iratou nikua. Au sa qai kila tu ni da sa ka malumalumu dina na kuvu ni soso. Sa tarai keda tu na mataqali ni mate vaya, da qai raica eda ka nothing sara ga. Sa dua na ka na noqu lomana noqu bula. Qai au sa rogoca na vosa ni vuniwai. Sa na vatu qori me yacova nona mate. Au sa kaya, isa, sa dua na tamani ogaoga levu sa na solia tu vei iratou na noqu veitinani. Dua na siga sa lako mai o Radini, tukuna o koya, o ratou na nodatou matavuvale, ratou tiko kece qoka. Ratou vinakata me dou lai katalau vata. Iko mo na sili rawa mada, me qai o lai katalau. Sa donu. Keve mai na loga, wheelchair, vaqiqitaki valenisili. Matanivalenisili vaqo o Radini. O, wawa tiko mada i ke, o lai biuta mada i tuba na bata tiko na fridge me vakamalumu. O qai mai vakasilimi iko. Sa lako o Radini, dua na tamani rarawa levu sa tarai au tu. Sa vaka bibi tale na bata, au sa mamada o yau. Na noqu vakasamataka ya qai trigger-taka cake na noqu vakabauta. Ratou sa vasilimi au niu sa davo tu na dela ni loga vaisulu. Au qai kaya vei iratou, dou tabaki au niu sa paralyze tu. Dou tabaki au na wheelchair. Dou biuta na Facebook me raica kece o vuravura. O ra tabacakacaka sa paralyze. Dou na tabaki au tale niu sa na tu cake ena itutu ni vunau. Au vosa tiko yani niu kila na bula e tiko ga vei Jisu. Sega ni bula na vuniwai, sega ni bula na ka ni X-ray, na bula o Jisu. Kalima ni siga ni vula o Maji, 2020. Ratou qai baci lako yani na veitinani me ratou lai keveti au i valenisili. Au sa tu cake tu na yasa ni loga. Koya sa mokota na toloqu, na yavaqu, ratou sa veitagicaki. Au kaya vei iratou, qo ga na siga au tukuna tiko vei kemudou. Kalima ni siga, au duri kina, ka 18 ni siga, lockdown o Viti na pandemic, ka 20 ni siga, au sa tekivu vunau na television, meu tukuna e vuravura ni bula e tiko ga vei Jisu. Ratou lako kece mai na vuniwai lewe, ratou mai kaya, o duri rawa vakacava, o taubale rawa vakacava? Au kaya vei iratou, na taro tale ga qori na taroga vei kemudou, au taubale rawa vakacava? Ka ga au via tukuna, ke sa rawa ni solia o Jisu e dua na loka ni matavou vei Patimio, koya rawa ni solia tale ga dua na suitu ni bula. Qo tu sara qo vei au dua na suitu vou. Ka gone. God always give the best, the genuine, the real. Solia vei au na ka. Sega tale ni dua na vavuvuli lako, se dua na sign ni paralasi e tiko vei au. Sega tale niu sasaga duri meu veve. Se meu sa duri tu meu qai tukia tu na dibiqu. A sega. Baleta na bula e tiko vei Jisu. Na bula e tiko vei Jisu. Ni rogoca, e lasu o Setani. E lasu na tevoro. E lasu na tamata. E dina na Kalou. Na nona dina tu na koya. Ni se bera vakadua ni dua na ka e dredre vua. Na gauna sa lako yani kina na agilosi vei Meri, qai tukuna o koya, na agilosi, iko na kunekune, o na vakasucu me dua na gone tagane, vakayacani koya me o Jisu, ni sa i koya ga oqo na vakabulai ira na tamata mai na nodra ivalavala ca. Qai vaqo o Meri, ena rawa beka vakaivei? Au se bera vakadua ni dua na tagane keirau veikilai. Na bukete, me rawa vakacava? Au se bera, ai, tukuna o koya, how can this be? For I am a virgin. Qai vaqo na agilosi vei Meri, Meri, with God, all things are possible. He is the God of possible. Koya na sotavi iko na bogi edaidai. Iko sega ni o tiko i ke baleta ni caka tiko na veivakalotutaki, se o tiko i ke baleta ni o rogoca niu mai vunau o yau, se dua sureti iko mai, se o rogoca ena rorogo ni qiriqiri, sega, e dua e vakayarayarataki iko mai. Sega ni vakayarayarataki iko mai vei au, vei koya. Baleta kila tiko o koya na cava o lako curuma tiko. Ya na ka e talai au mai kina kei na nona vosa ena yakavi nikua. Ni o koya dina ga na bula. Koya na bula. Dua ga na marama e Lautoka qo na vica na vula sa oti. A qiri yani siga Vukelulu ni sa tukuni vei koya vuniwai ni sa rua ga na kidney, rua ga na pasede na kidney. A tagi tu ya na marama, daru masu. Au tukuna vua na itukutuku sara ga, koya solia dua na yaloka ni mataboko vei Patimeo. Na solia tale ga vei iko na rua na kidney vou. Vukelulu ya Lotulevu au mai cakava dua na lotu ni veibula i Lautoka. Na veibula i na Tavakubu. Oti mai na veibula ya, meu sa lako mai, meu lako mai noqu motoka. Na tavaki au yani e dua na marama. Tukuna o koya, o yau a qiri yani vei kemuni na bogi qo, e lako tu yani vata na nona tagi. Io. Koya sa leqa noqu kidney, sa vo e 2 na pasede. Qai cava? Au lako i valenibula nikua ratou qai lai check taka tale. Sa 100 tale tu na pasede na kidney. Eda, ya sega ni tukutuku vou ya. That's not miracle, that's signs and wonders. Dodonu me yaco tiko. Dodonu me yaco tiko. Sa kila tiko na Kalou ni na fail na vuniwai. Sa kila tale tiko ga na Kalou ni na kaukauwa na cancer. Sa kila tale tiko ga na Kalou ni na tukuni mai vei iko na leqa ni uto, tubu ni dra, mate ni sui, mate ni suka. Kila kece tiko na Kalou ya. Qai biuta o koya vei Jisu e dua na yaca me reward taki Jisu kina, na yaca qoka me tekiduru kece kina na yaca kece ga. Tekiduru vei koya na cancer, tekiduru vei koya na paralysis, tekiduru vei koya na leukemia, tekiduru vei koya na diabetes, na cava ga o lako curuma tiko, ke sa vakayacani, ena tekiduru vei Jisu. Koya ga na bula. Koya na bula. Dua na ka na noqu dau vakavinavinakataki Jisu. Baleta o koya e Kalou dina. Au sega ni tukuna qo baleta niu talatala. Au sa wavokita na vuravura. 72 na matanitu au sa butuka. Au lako ki na matanitu vaka-Arapea, komanisi, kaulotu Hindus. Au lako na vanua mai Aferika, ko sa sinai sara ga kina na vakatevoro. Au qai raica na pawa e tu vei Jisu. Na vanua ko ra via vakadomobula tu, me ra vakamatei na tamata era tiko vei ira na iVola Tabu. Au kaulotu dua na matanitu vaka-Arapea. Na lawa i kea, ke dua e kune vua na iVola Tabu, the Bible. Koya na veilewai ga na siga e kune kina, ke turaga ni lewa vinaka, cakacaka mate, turaga ni lewa ca, kuna tiko ga na siga. Keitou kaulotu i kea, keitou kauta e 2000 na iVola Tabu. Soli taucoko na iVola Tabu. Ko sega ni soli ga dro, soli bula rawa, qai dua na nona iVola Tabu. Baleta na bula e tiko vei Jisu. Kalou dina o koya. Na leqa wale ga e tiko, au kila ni o Nemani e sega ni vakadinataka na nona qaravi Kalou. Baleta sa volai tiko i ke ni o koya ga e vakabulai Siria kina o Jiova. Qai cava sega ni vakabulai Nemani kina? Baleta rairai via qarava tiko beka ga me kila na Kalou oqo o koya, me qaqa tiko na ivalu. Sega ni qarava vakavinaka na Kalou me valuta na nona ivalu. Ko na ka e lako curuma tiko. Vukavuka. Mata vakaturaga na mata ni nona turaga, qaqa na ivalu, koya vakabulai Siria kina o Jiova. Ia, sa tamata vukavuka. Dua na ka vakaloloma ni dua na mate sa sega ni dau wali rawa. Dau curu yani valenibula, valenibula cava ga, Lautoka qoka se mai Suva. Au sa kila tu ga niu na lai rua na aua se tolu na aua i loma ya. Tamata sa kaci ga mai, "Italatala, meu masulaki." Kai Idia, kai Viti. Dua na ka na nodra gadreva na Kalou. Ia dua na ka qai dau mosi me ra sa bula mai. Dua na gauna au lai masulaka dua na sotia, sa davo tu na ICU. Na gauna au qai masu kina, qai talanoataka o koya vei au. Tukuna o koya, "Ni talatala, na gauna o ni masu tiko kina, na noqu bula sa vaka wale sara toka ga dua na wa ni culacula. Noqu icegu sa voleka ni cavuka." Au qai kerea vua na Kalou, "Turaga, ni solia tale vei au e dua na bula vou, au sa na solia au taucoko vei kemuni." Gauna oti kina neirau masu ya, a yadra mai o koya sa bula. Qai talanoataka o koya ni a yalayala vua na Kalou. Kaya, cakava sara na ka o sa yalayala kina. Ni bera ni toso na noqu italanoa, eso ni vakarorogo tiko na bogi edaidai, ni sa yalayala oti vua na Kalou, ia ni sa sega tiko ni cakava na ka o ni yalayala kina. Ia ni sa sarava tiko na cava o ni lako curuma tiko na gauna oqo. Na gauna e bula kina o koya ni sotia, ra vakila ga ni sa bula vinaka, sega ni qai cakava na nona yalayala. Mani lako tale mai vei koya na mate vata ga koya biuti koya na ICU. A mani lai davo tu na ICU, a mani lai cavuka i kea na wa ni culacula. Gauna qo sa tubu tu na co ena dela ni kena ibulubulu. Baleta e vakawaletaka na bula ya. Na gauna lako mai kina na turaga qo vei Ilaisa, a kila tiko o Ilaisa ni na saravi na Kalou, sega mada ga ni via raici koya. Baleta na lawa ni Vola Tabu ya, tabu vua na parofita me raica e dua na tamata vukavuka. A sa vosa ga mai kina o koya vei Keasi, e tukuna vua me lai sili vakavitu ena Joritani. Na ikavitu ni nona nunu soqo, sa yali na vukavuka. Ni o qai rogoca ni talanoa wilika tiko, sa qai lako mai o koya, sa qai rau mai virai kei Ilaisa, sa qai rau virai mata. Baleta cava? Sa yali na vukavuka. Sa qai kaya o koya vei Ilaisa, au sa qai kila nikua ena vuravura taucoko, sega ni dua tale na Kalou. E Isireli duadua ga. Baleta na Kalou Isireli, koya ga na Kalou koya e rawa ni solia na bula. Na yakavi ni siga edaidai, na vuravura oqo e vuravura totoka vei ira na tamata era vakadinataka na nodra bula ni qarava na Kalou. Sa dau kaya vei ira na lewe ni lotu, koya e Kalou dina vei ira na tamata dina. Kalou rawarawa vei ira na tamata rawarawa. Kalou dredre tale ga vei ira na tamata dredre. So sa ra dau vakadredretaka dina. Vaka me tuiraki tale mada vei ira e dua na kamunaga me ra qai lai lotu. Se me caka tale vei ira e dua na ka me ra vakacerecerei kina. Sega, ni o ka buli, lako ga vua na dauniveibuli. Baleta na ka buli kece ena lai vakaloloma mai. Dua na tamaqu levu mai na koro ya, e yacana tu o Stila. Nona ilakolako, nona ivukivuki, na ka kece ga vakacakava o Stila. Sa lai kena turaga o koya, sa vuci na ligana e vana. Sa qai vakaisaisa toka. Isa na maqo, ni sa dreu, sa qai kamikamica. Ia na tamata sa qase, sa qai vakasisila. Vakacava na nomu via Stila? Ni o ka buli, e dua na gauna o na lai. Ratou dau kaya mai Lau, ko na kapelu mai. Da lako vei Jisu. Baleta e tiko vua na bula. Au marautaka na gauna qai a tekiteki au kina na paralase, sa bera. Baleta au sa tiko rawa ena loma ni bai ni bula. Sa fail kece na ka era vakatukuna mai na vuniwai, 24,000 na private hospital, a lako tu na veiqaravi, na kena veimataqali X-ray, ECG, na kena veimataqali era vakacakava. Koya au raica na noqu mona, na veitiki ni yago. Final ya, vakadua, iko sa na paralase vakadua. E leqa wale ga na paralase niu tiko ena loma ni bai e tiko kina na bula. Tukuna o koya ni dou raici au ga niu sa bula, dou na bula tale ga vakakina. Au vakasamataka na sekodi au sa tu cake rawa kina. Au sega ni rawa ni vakamacalataka na draki e vakila na yaloqu. Au sa sega ni cavuta rawa e dua na vosa ni vakavinavinaka. Sa yali kece na matua vosa au rawa ni cavuta. Sa qera tu ga na wai ni mataqu. Sa wilika rawa na Kalou na ka au via cavuta vua. Dua tale noqu yalayala vou au sa kaya vua. Au na sega vakadua ni na soro noqu kacivaki kemuni. Au na tukuna kina ni o ni se Kalou bula dina tiko ga. Dau totoka ya. Me da lako rawa mai na loma ni bai ni bula. Me qai lako mai na mate. Sa da tiko na loma ni bai ni bula. Au a talanoataka tiko mai na bogi, na vanua keitou veivakalotutaki tiko kina mai na waka. Au a sotia. Au lako i Lepanoni, donumaka tiko na dua na ivalu, na muraki i Lepanoni kina o Isireli. Yacana tiko na Operation Peaceful Galilee. Na vakaloloma, me vaka ga lako tu qo mai Gaza. Na sisilia na dra, o ira na kai Lepanoni. Qai o ira na kai Isireli, dau vakatokai tu na qaqalo ni ligadra na heavy trigger finger. Na qaqalo ni liga mamarau ni tabaka na trigger. Na ivalu era cakava sa ra vakaloloma. Ira na Isireli. Ira na kai Lepanoni. Keimami sa sega ni cakava e dua na ka, keimami yadra tu. Dua na cauravou ni Ra mai Malaki. Koya na gone qo na gone tabutabu lotu. Kemudou lotu na veiyakavi, koya rawa ni lai sara TV tu. Se keimami lotu vaqo, koya sa lai kana e liu. Dou kena lako tu, da lotu oti da qai kana vata. Ni kemudou tu na buci ni valu. Koya sa rawa ni lai kana e liu. Qai keimami lako yani valenikuro ya, koya sa lesu tale mai. Dua na yakavi ya vakarau sara tu ga na lotu. Sa lako mai na attack. Ni osotia ni sa lako mai na attack, matai ga ni ka, davo i ra. Davo i ra. Ko mada ni vakasamataka, davo mada ga i ra mo bula. Ni sa o davo rawa i ra, qai o vakasamataka vei na vanua tiko nomu dakai, o sa qasi ga yani, o qasi ya, o nanuma ga mo paisitaka tale na baca ni qele. Ena vaqara bula. Mo qai o qasi na bomb shelter, sa yaco rawa i kea, qai o duri, qai o sauma lesu na attack lako tiko mai ya. Sa ra kila tiko na sotia. Na gauna sa lako mai kina na attack, keimami sa davo i ra, keimami sa qasi tiko, sa rogoci sa kaci mai dua. Mata, ko na gone tabutabu lotu qo. Au sa nanuma ni sa lau tiko na gasau me sa gadreva mai na veivuke. Mata, vakacava? A vaka me qo koya vei au. Mai lomalagi. Ei, sa cavuti lomalagi tu na gone qo. E vakacava mai lomalagi, Mata? Mai lomalagi ratou na rogoca so na wa ni talevoni vou na lako yani vei iratou nikua. Au kaya, dua sara ga nomu wa ni talevoni iko. Tamata tabutabu lotu. Ni veigauna kece au dau talanoataka o koya ke rogoca na rabo caka tu ga na dredre. Na gone qo. Baleta na cava? E kila o koya ni bula e tiko ga vua na Kalou. Ni gauna ya na tamata kece sa vaqara bula, ni sa kalu tiko mai, qo sega ni dua na sara yaloyalo. E? Na ka dina e vuka tiko mai ya. Sa kila o koya vanua ga meu bula kina na vua na Kalou. Lako rawa vua na Kalou ni o se daumaka tiko. Baleta me qai lako mai na attack, o sa tiko ena loma ni bai ni bula. Nona loma ni bai na Kalou. Na turaga qoka e via vakaraitaki koya ga ni komada ni mataivalu. Via vakaraitaki koya ni tamata kaukauwa ena ivalu. Ia sa tiki rawa tiko ni porokaramu ya. Ko na italanoa, koya ga e vakabulai Siria kina o Jiova. Kena ibalebale, dua na veiwekani sa tiko, e sega ni vaqaqacotaka me rawa ni yali kina na vukavuka e tiko vua. Sa vaka e caka tu ga me rawa na qaravi Kalou. Caka tu ga me vaka na kena ivakarau. Au taroga dua na ivakatawa, au lai veivakalotutaki Wakaya, tiko ya dua na turaga ni Lomaiviti, vakatawa. Au qai lako tale yani Levuka, sa vakatawa tiko o koya e Bureta, au kacivi koya, mataqali, vakatawa tiko na lotu. Tukuna o koya, mata, na lotu sa lako tu qo. Sa lotu ga ni vaduka isulu. Ka cava mata noqu dredre, au sa oti noqu dredre, au qai vaqo. Sega, e dina. Ni gauna eda vakawaletaka kina na noda qaravi Kalou, o lai vakaduka isulu tu ga. Ni lako mai na attack, na namuraki iko sara ga i liu na vu ni ca. Ia na yakavi edaidai, au via tukuna tiko vei keda ni bula e tiko vei Jisu. Kemuni na cauravou, na goneyalewa, vakadinataka nomuni qarava na Kalou. Kemuni na youth ni sa toso tiko vua na Turaga na gauna qoka, veimatalotu vaKarisito, ni vakadinataka. O yau vakadina, au se qai yabaki 15 au sa soli bula vei Jisu. Yabaki 18, au sa tekivu veivakalotutaki tu. 29, tekivu dua na ministry ena loma tiko ga ni lotu Wesele. Yabaki 39, tekivu na All Nations Christian Fellowship. Au raica lesu na noqu gauna e ka dina ni o soli iko totolo vei Jisu Karisito. Au qai raica na ka e cakava na Kalou ki na noqu bula. 2005 au vunau sara tu na Buckingham Palace. 2007. 2005 au kaulotu sara i China, Mongolia, lako yani vaka i Russia. Au qai raica e ka dina ni da soli keda gone. So sa vavoleka ni mate sa qai sasaga tu mai. Me mai vaqara itavi ena loma ni bai ni lotu. O yau kevaka o lako mai vei au ni o sa yabaki 70, mai via vaqara, au sa na solia ga vei iko dua nomu job vinaka, mo dau qiri lali. Kua ni mai valusi gauna na loma ni bai ni Kalou. Baleta na gauna e dodonu mo lako kina. Tukuna tiko dua na sere levu ni lotu Wesele, a vulica dua na turaga. Ni gauna sa qai lai vakila o koya qai soli bula sa bera tiko. Tukuna o koya, yaco li na kena siga meu sa sota kei Jisu. Au sa liga lala kina, sega meu tubera tu. Na ka cava e liga lala kina? Kena isau ni taro ya tiko na tikina e tolu. Isa noqu veiyabaki a maumau wale yali tu. Ke curu tu i loma na vosa vakadodonu. Ke a vakayagataki. A cava sega ni vakayagataki kina? Baleta ga ni da boletaka tu na noda bula. Ke dua na tamata kaukauwa, ena tamata e solia na nona bula vei Jisu. Baleta sa qai lewe ni mataivalu dina me valuta na cakacaka ni butobuto. Lako mai vua na Kalou. Baleta e ka dina, ka dina na qaravi Kalou. Na maroroi vakavinaka, levu na veika lelevu ena cakava na Kalou ki na nomu bula. Na veivakalotutaki e caka tiko qo ka e tuvalaka tiko na Turaga baleta kila o koya, levu na ka dredre o na lai sotava. Liu rawa vei Jisu. Liu vei Jisu, e tiko vua na veika kece me baleta, vakabibi na bula. Qai dua na gone yalewa lailai. Vinaka vakalevu vei kemuni na tama, na tina, nomuni dau ni veisusu. Na iVola Tabu, rau volai kina e rua na gone lailai. Dua na Veiyalayalati Makawa na gone yalewa oqo. Ko qai vakavuna na bula nei Nemani. Ke a tiko mai Isireli na noqu turaga, vakabulai koya na noqu Kalou mai na nona vukavuka. Na ka tukuni vua na gone yalewa lailai qoka, sega ni maduataka o koya ni sa lai bobula tu. Vaka kina na gone koya e kauta mai e rua na ika, lima na ibuli madrai. Vakani kina na 5000. E vinaka, vinaka vakalevu na veisusu. So na gauna meda kakua ni guilecava ni ka dina na nodra bula na gone ni ra susugi vakavinaka. Era lai vakavatukana tale ga na veika vivinaka. Tou lesu tiko mada ga na nodatou itukutuku ena yakavi ni siga daidai. Se na ka e yaco na bula ni manu sa kaya tiko, nona gaunisala duadua ga na Kalou e gaunisala vinaka. Na gauna tukuna kina o Ilaisa, lai sili kina na Joritani, qai kaya o koya, sega mada ga ni lako mai me keirau veitavaki. Qai tukuna tu vei au na uciwai duka oqo, qai kaya vaqo na tiko i kea, ke sa kaya na tamata ni Kalou ni lai sili, ni muria mada ga. Ke o vaqara gaunisala mo vinaka kina, lako mai vei Jisu. Na ka kece o vaqara tiko qori, qori na kena ikuri ga. Tukuna tiko na Maciu 6:33, iko mo na vakasaqara taumada matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, your right standing with God, and all these things shall be added over to you. Ka kece o vaqara qori, ena kena ikuri taucoko. Veika vivinaka ena vakarautaka na Kalou vei ira kece era sa vakaio me nodra Kalou na Kalou oqo. Na bula, na veivakalougatataki. Kena ikarua, ni da lako mai vua na, me vaka e yaco, ni sa dau tiko na nona gaunisala na Kalou. God wants our obedience. Koya sa sega ni via lako na Joritani baleta e uciwai duka. Ni muria mada ga me rawa ni qai laurai na cava e cakava na Kalou. Levu sa tukuna tu vei keda na Kalou na cava meda cakava, qai da sega tu ni muria, koya da calata tu kina na bula. Dua na turaga, o yau na noqu bubu mai Vanua Levu, Drakeniwai. Keirau mata ni veitacini. Qai dua na mate mai Qalotu ya mai voleka Drakeniwai. Ratou sureti au mai, ratou kerea mai. Lako mada mai, a levu tu na gauna au veilakoyaki veiyasai Viti. Mai buluta mada na tukamu qo. Au sa, okay, sa qai lako yani. Na siga cava na veibulu, Vukelulu. A Vukelulu ya au lako kina i Korea. Sa mani sega ni lako, ra mani caka na veibulu. Keirau qai sota vata dua na taciqu qo. Tukuna keitou qai waraki iko tu mai Qalotu. Qai sega ni lako yani, io, vakasauri na dua na bose au lako kina i Korea. A dua na ka na kena mosi vei au. Na gauna sara ga keirau veitalanoa tu kina, au sa vaqo vei koya. Kua ni o raici au ni daru veitacini, kua tale ga ni o raici au ni daru a curu vata na mataivalu. Na Kalou e tukuna vei au meu tukuna vei iko e dua na ka. Na ka o via cakava tiko qori, kakua ni o cakava. Keirau sota tiko na siga Lotulevu. Siga Moniti, e laba kina na cauravou qo mai Nadera. Labata kina e dua na gone yalewa. Mate vakadua na gone yalewa ya. Na gauna keirau qai veivosaki tiko kina, sa bucina tu o koya me na lai laba. Au sega ni kila na sala ga ni Kalou au muria tiko. Au qai vakaroti koya, au vakasalataki koya. Na gauna au sa lako kina na mata ni nona veilewai, sa mokoti o koya, sa namoraka na tagi. Isa, meu muria ga na, au kaya vei koya, Jim, sa bera. A curuma mada ga na nomu digidigi qori. Koya eda dau marautaka kina meda tiko ena loma ni bai ni Kalou. Baleta o koya e Jiova Sama, sa na tukuna rawa vei keda na cava ena yaco na noda veisiga ni mataka. Vakadinataka nomu qaravi Kalou. Ke o tiko ena yakavi edaidai, sa via luluqa tiko, kila na veimatalotu kece vaKarisito era isoqosoqo lotu vinaka taucoko. Na lotu o tiko kina qori, qori isoqosoqo lotu vinaka. Lotu tiko ga kina. Ia mo qarava vakavinaka na Kalou. Ko na qarava na lotu, qarava na Kalou. So era kaya ni so na matalotu e ca, sega, o ira sega ni kila na iVola Tabu. Sega ni da na lotu vata kece. Ena duidui na veitiki ni yago, ia meda vakarorogo ki na ulu o Jisu Karisito, na vosa ni Kalou. Matalotu cava da lewena, meda bula ga na vosa ni Kalou. Kakua ni vakawaletaka na nomu dinata na Kalou, baleta na bula e tiko duadua ga vei Jisu. Au na sega ni dau cegu oca na talanoataka na Kalou vinaka oqo. Milioni na ka sa cakava oti o koya ena noqu bula. Ena loma ga ni dua na gauna lekaleka mai na noqu soli bula me yacova qoka, sa u tukuni yalo ga ena veisiga. Gauna ni pandemic, keirau veitalanoa toka kei Radini ni keirau sa rental car tiko, rua tiko neitou motoka, qai sa rau sa ca ruarua tu. Qai gauna tiko ni pandemic, qai sega ni rawa ni repair-taki. A mani au taura tu ga dua na rental car. Dua na siga keirau sa vakatalau toka kei Radini, siga Vukelulu, sa kaya o koya vei au, iko vakamenemenei ira na isoqosoqo. Au sega ni saumi na isoqosoqo lotu au tu kina qo. Ira kece tale ga na italatala ni All Nations era sega ni saumi. Baleta au sega ni vinakata mera nuitaka na isau, mera qarava na Kalou, mera qai saumi ira na Kalou. Tukuna o Radini, ira na veimatalotu qo, ira na qase levu, ira na lewe ni lotu ra volia nodra motoka, nodra vale. Iko sega. Au kaya vei koya ni gauna qai buli kina na vuravura, sa kila tiko na Kalou ni na mai duri na All Nations. Sa kila tale ga o koya ni na daru na cicivaka na isoqosoqo lotu qo. Rawa ni daru curuma na mataqali draki vaqo. Siga Lotulevu e dua na neitou oga ni matavuvale. Au kila ni tiko ga e 400 na dola ena noqu bank. Au sa mani lako, kila ni dau dua na noda oga, da lako na bank machine, da biuta na card, pin number, da press-taka mada e liu na balance. Da qai raica na vica da tikica mai, vica me vo toka yani. Au sa kila tiko 400 na dola. Lako o yau lai biuta na noqu card pin number, press-taka na balance. Au qai press-taka vaqo na balance. 190 vakacaca na udolu sa tu i loma. Au sa duri tu mada ga i ke, au sa vakatutusa vua na Kalou ni vosoti keirau. Dua na vosa a cavuta o Radini. Vosoti keirau Turaga. Sa qai lako sobu mai vei S Commodores. Au lako yani, ratou sa raici au, ratou kilai au, talatala, ni vaqara lori? Io. Ratou na Avis. Dua tiko nodratou Prado. Se ka vinaka sara toka, ratou via tukuna vei au na italatala, rauti koya ga na second hand. Sa lako yani, duri sara dua na Prado ka vo tu qo, qori talatala sa soli levu sara ga. E vica? Qori 190 vakacaca na udolu. Dou solia sara ga vei au. Na baqe cava o ni loan kina? Sega, au na cash-taka. Keu na lako yani ke au na qai lai raica na Prado damudamu ya. A soli vei au na gauna ni pandemic. Gauna sara ga down tu kina na ilavo i vuravura, qai basika tu mai o lomalagi. Baleta o koya sega ni affect-taki koya o vuravura. Tukuna o koya mai vuravura, dou na sotava ga na dredre. O yau sa vakamalumalumutaki vuravura oti. Na so beka qai raica na Facebook ni a lai vakamamacataka na noqu Prado, qase levu ni New Methodist. Matani neitou volavola qiri na koya. Baleta au sa lako yani keitou lai vakaitavi na TV, qai tukuna o Radini, talatala qase Vulono. Vei talatala qase, na cava sa cakava na motoka ni qase levu ni All Nations? Sega, keitou sa lai masulaki ga. Sega ni dau masulaki, o keda na kai Viti me vakamamacataki. A qai lako mai o taciqu oya. Taciqu, tiko vei au na motoka, tiko ga e mata ni vale, noqu valenivolavola. Dua na tamani vibe vakaitamera. Ra qai tabaka ni sa lako tu na vakamamaca. Ko qai lako na Facebook. Ni qori na ilavo ni lotu e vakayagataki qori na. Au vaqo vei koya, cava dau mai vakamamataki noqu motoka? A qai logona qo na veivakalewai na Facebook. Sega, da cakava ga na noda itavi. Ia ra tukuna ira na ilavo ni lotu. Sega. Na loma ni bai eda tiko kina. Iko na sega ni sarava e dua na ka mai na dua na loma ni bai tani. Iko rawa ni sarava ni tu ga vunau tiko yani qoka, raica ga na vuniu coro tu qoka, na valenilotu e toka ya. Sega ni sarava i kena na waqavuka. Baleta qo sega ni tiko na rara waqavuka. Na ka kece o lako curuma, o lako curuma tiko ga na ka ga e tiko na loma ni bai o tiko kina. Dua na marama lako mai vei au, sa mai tukuna o koya vei au, a talatala, au sa sega sara ga ni vinakata na bula. Baleta na veigauna kece au sa vakila tu ga na tevoro. Au moce, au raica na tevoro, au lako, au vakila na tevoro. Au sa sega ni vinakata na bula. Au vaqo vei koya, sauma ga mai vei au e rua na taro. Nomu sauma donu ga mai qori sa na yali vakadua na tevoro. Na taro cava talatala? Iko bau raica dua na sokisoki qalo tiko loma ni gaunisala? Kaya o koya sega, sega ni rawa ni qalo gaunisala sokisoki. Donu. Iko bau raica dua na mani vusu nunu tiko loma ni bikeni, e sa ni bikeni? Sega. Io. Mani vusu o na raica ga e gaunisala, na sokisoki o na raica ga e sa ni bikeni. Na tevoro o na raica ga na vanua tiko na tevoro. Lako tani ga mai keri. Sega soti ni ka me masulaki. E? Da lako tani mai kina. Dua na turaga leqa toka na vakasama. Qai tukuna o koya ni dau mosi na matana ni gunu ti. Qai lai check-taki vei iratou na specialist ni mata. E sega, vinaka tiko na lako ni matana. Qai kau mai vei koya na ti. Mai gunuva o koya na ti vakasuka, ko na cube, da dau vodo na waqavuka. So na mataqali suka ya tiko na cube. Da taura ga vaqo, biuta loma ni bilo ti sa wai cala ga. Biuta kea koya gunuva. Sega, sega ni mosi na matana. Qai kau mai koya da sa gunuva tiko koya na kena iqaqi toka ga sana qo. Koya takivi na sepuni. O koya qai mani takiva na sepuni, ulitaka, biuta tiko ga na sepuni loma, lave cake me gunuva na bilo ti, se bera ni tara na gusuna na bati ni bilo, sa lauri la rawa e loko ni matana na di ni sepuni. E raica tiko ga o koya, sega ni biuta tani. Koya vakavuna tiko na mosi. Lululu vei koya tu e yasamu, tukuna vei koya na cava sa mosi tiko qori. Na bula e tiko ga vei Jisu. O, sa dua na ka na Kalou qo. Koya kila vinaka sara ga ni varau lala na baosi. Kila vinaka tale ga o koya ni sa varau dua na oga. Baleta o koya sa lesuva mai na nomu veimataka. Na gauna sa tagi tiko kina o Eka, ni sa maca na saqa, sa oti na kakana mai Perisepa, mai Biasiba, pasitaki Biasiba ga sa o qasa sara ga. Gauna ya koya e tagi tiko kina o Eka. Gauna sa tagi kina qai vaqo o koya na nona tagi. Au sega ni via raica na mate ni gone qo Isimeli. Na vanua qo ko Perisepa na vanua dravuisiga ca. Sega ni dua na vunikau, sega ni dua na vatu mo vakaruru na yaloyalona. Dravuisiga ca sara ga. A qai lai duri tu ga o koya na matanisiga me cilavi koya mai yaloyalona me qai vakaruru toka kina o Isimeli. Au sega ni via raica na mate ni gone qo. Qai va mai qo na Kalou vei koya. Na cava sa manati iko e kaya, what's the matter with you? What is your problem? E tukuna na Kalou. Ke dua tukuna vaqo ka, na luvemu me sa via lako i vuli qai tagicaka ni sega tiko na nona ivava. O qai rai yani vaqo, voleka toka ga ni butuka toka o koya na nona ivava. Na ka gona tukuna, a cava manati iko? Tu ga qori. E a gona na ka tukuna na Kalou vei Eka. Na cava manati iko? What's the matter with you? Baleta cava? E tu i kea dua na tobuwai, sega ni raica tu o koya. Na tobuwai ya se qai buli o vuravura. Sa kila tiko na Kalou ni na mai maca e kea na medrau saqa. Sa reditaka. Qai tukuna vaqo na Kalou. Roqoti Isimeli. O cei o Isimeli? Isimeli na luve i Eparama. E tiko kina na covenant. Na Vakatekivu 12, I will bless you and your descendants forever. Wili kina o Isimeli. Tiko na covenant o koya. Se via kaya na Kalou, lesu kina noqu covenant vata kei Eparama, lesu kina noqu vosa. Na gauna ga roqoti Isimeli kina, the Bible says, and the Lord opened her eyes and she saw a well of water. Qai dolava na matana na Kalou, qai raica ni tu ga dua na tobuwai. Vanua ga davo tu kina o Isimeli, na ka kece baleti iko sa ever ready tu. Bera o iko e liu tiko na Kalou. Ka kece o gadreva tiko na bogi edaidai, o na lako mai nikua, o na mai masu ga ni vakavinavinaka. Mataka sa tekivu nomu tuku ni yalo. Kalou sa na sotavi iko. Nikua sa na sogo kina na katuba ni dravudravua kina nomu bula, sa botani tale ga kina na taga e cicila, sa na sogo tale ga kina na katuba ni lako i valenibula kei na gunu wainimate. Sa na vakabulai nikua tiko i ke o Jiova Rafa. Koya na Dauniveivakabulai. Tiko tale ga i ke o Jiova Jaire, koya na Kalou dau veivakarautaki. Na bula e tiko vei Jisu. Joni wase 2, na gauna sa veisautaka kina o Jisu na wai me waini. Qai tovolea o koya na chief waiter se na master of ceremony. Qai vaqo ko koya, e Jutia taucoko dau cicivaka kina na soqo. Sega ni dau vaqo, Jutia dau liu mai na waini vinaka. Gauna qai tekivu na soqo, the good wine. Gauna sa mateni kina vakalialia, sa qai muri na waini vinaka vakalialia, Vola Tabu vakaviti. The cheaper wine, Vola Tabu vavalagi. Ia oqo sa oti the good and the cheaper. Qai muri mai the best. Qai tarogi mada ga koya na nona soqo, koya vakamau. Koya sega ni kila. E kau ga mai vei, au sega ni kila. Qai kaya vaqo na iVola Tabu, Joni 2:9. O ira ga era taki, ira oqo era kila. Na kamikamica ni Kalou oqo, sega ni na vakila o qase levu, se o italatala qase, se o italatala levu, sega, se o lotu balavu, se matalotu cava. Mo taki ga. Mo lako mai na nona loma ni bai na Kalou. O na qai vakila na totoka ni Kalou oqo. O, e Kalou totoka. Ka kece baleti iko sa ever ready tu. A voga o iko mo vakadinadinataka. Tukuna na gone yalewa lailai ya, me a lako mada ga i Samaria na noqu turaga oqo. Se lako na territory e tiko kina na power ni noqu Kalou. Koya na bula mai na nona vukavuka. Yaco yani kea sa ready tu o lomalagi me solia e dua na kuli ni yagona vou. Sega ni dua e vakarorogo tiko na bogi edaidai me na lesu tale lala. Tiko loma ni koro oqo na Vutu, se vei kemuni na vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Dua na ka o gadreva tiko, ena sotavi iko kina na Kalou. Vakarorogo tiko mai oqo dua na turaga, au sega ni kila tiko turaga ni vei. Na turaga oqo tiko sara mai Niusiladi. Qiri mai o koya vei au ni sa decline taki na nona pepa ni lewe ni vanua mai Niusiladi. Ni sa lako ga mai na decline, sa muria sara ga mai na deport. Koya sa yabaki 20 vakacaca mai kea. Qai qiri mai o koya me keirau masu. Keirau masu ya na macawa ga tarava, sa tuki tale nona pepa ni lewe ni vanua. A lako vosa tu mai o koya, tagi tu mai, talatala, sa rawa noqu pepa. Au kaya vei koya, oqori o Jisu. Koya na vanua sa cava kina na tamata, na nona itekitekivu na Kalou. O ira kece na immigration ni Niusiladi, na yalodra taucoko e nona na Kalou. Se bera vakadua ni dua na ka e dredre vua na Kalou. Koya tiko na bogi edaidai, e talai au tiko mai meu mai tukuna vei iko, na bula o vaqara tiko e tiko ga vua. Qai vaqo ko o Ilaisa vei koya, lai sili vakavitu ena Joritani. Koya sega ni lako me lai rai iro ga e Joritani, me nunu ena loma ni Joritani. Na wai ena Joritani a tukuna tiko na Kalou qoka o Jisu. Ko qai lai basika mai kina, he is the living water. Koya na wai ni bula. Ni o lako ki na loma ni wai ya, ena basika ga mai na bula. Ni ra lako na Isireli na loma ni Joritani oya, e tawase na Wasa Damudamu, baleta na Joritani, baleta e tiko i kea na bula. Ni lutu na matau ni cauravou, luve ni parofita, qai nawa tale mai na kaukamea, baleta e tiko na Joritani ya na bula. Koya e tiko takoso tiko e Navutu na bogi edaidai, me na solia vei iko na bula. O na bulabula vinaka, o na bula balavu. O vakarorogo toka mai, cava sa kaya vei iko na vuniwai? Na vuniwai e tamata. Ena lasu na tamata kece ga, ena dina duadua ga na Kalou. Koya na sotavi iko ena bogi ni siga nikua. Dredre ni bula, vakacakacaka, na Kalou ena sotavi iko. Via lako i valagi, kei na katuba taucoko oqo. Keirau lako i Radini, me keirau lai dolava dua na valenilotu mai Iraki. Keirau lako yani vuka vaqo Australia, keirau qai vuka sobu i Singapore, sa qai lai vuka cake i Dubai, lai moce kea, keirau sa qai vuka i Papiloni, sa qai lai dola na valenilotu. Na dola valenilotu qo, dua na dola valenilotu vakadomobula. Ni dola tiko na valenilotu i ra, na dakai i cake, yadravi tiko na dola valenilotu ya. Io, noqu lako sa yaco i Australia, keirau sa yaco i Australia ki Radini. Au sa qai kila ni sega ni tuki tu noqu visa. Matou solia ga vei iratou na office me ratou lai cakava mai na embassy. Qai sega ni dua e tukuna vei au ni sega ni tuki na visa. Au lako ga mai au sa raica ni sa tu noqu dela ni teveli na passport, au sa kila sa tuki oti qo, keirau sa lako. Sa lai yaco i Australia, sa qai raica ni sega tu na visa. Au kaya vei Radini, noqu visa sega tu ni tuki, sa cava? Au sa curu mada ga yani. Curu ga yani vua na immigration officer, kaya mai o koya, "Good morning, sir." "Oh, good morning. How are you?" "I'm good." Smile tu ga mai o koya, taura na stamp, tuki. Duba yo. Va na siga i kea keirau sa qai lako mai, keirau lako tale mai, curu tale mai loma, o koya Singapore, lako sara i Dubai. Keirau sa lesu tiko mai na dua na valenilotu yaco mai Dubai. Sa ratou tukuna vei au na immigration mai Dubai, iko sega ni lako Australia. Baleta? Nomu visa sega tu ni tuki. Raica na stamp i keri, au qai lako sara tiko ga mai Australia na vica ga na siga sa oti. Sega, iko na sega ni vakadonui. Se vaka tu ga ya, sa basika mai dua na turaga ni valagi. Na cava e leqa? O koya sega ni tuki tu na nona visa. Dou biuti koya ga. Ya sara ga na mata ni matanitu Australia i Dubai. Me kau wale ga mai, me mai tukuna meu lako mai Australia, baleta na bula e tiko ena loma ni bai ni Kalou. Au rawa ni talanoataka e milioni na talanoa. Ia au via tukuna tiko ga e dua ga na itukutuku. Lako mai vei Jisu. Tiko vei koya na veika, na bula o vaqara tiko. Tiko duadua ga vei Jisu. Kaci yani o Patimio, "Jesus, the son of David, have mercy on me." Jesus said, "Come to me." Lako mai ke vei au. A yaco yani o Patimio, tukuna mai na cava meu caka. Tell me what you want me to do for you. That blind man said, "Lord, I want to regain my sight." Jesus answered, "Receive your sight." You can receive your healing tonight. You can receive your financial prosperity tonight. You can receive anything you want tonight. Just come to Jesus. He is the life, the Zoe life, the God kind of life. E levu na bula sega ni vakaikanakana. Sega tu na kena taste. Ena taste ni bula e tiko vei Jisu. Lako mai vei koya ena bogi edaidai. Marama turudrau balavu sa fail kece na wainimate. Qai tara ga na tutu ni sulu nei Jisu. Mudu vakasauri na idavedave ni dra. Iko tiko i ke na dua na inaki. E kila tiko na Kalou na cava o lako curuma. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Na vukavuka sa kaya me ra biuti koya i taudaku. Qai lako yani na tisaipeli vata kei Jisu. Sa rai mai na vukavuka sa kaci mai o koya. Tawa savasava, ya na nodra lawa na Isireli. Ni o vukavuka me so na tamata e lako yani ra sega ni vukavuka, iko mo kaci mai, tawa savasava. Unclean, me ra dro, kua ni o volekata na vukavuka. Sa kaci mai na vukavuka qo, ra dro kece na tisaipeli. Ira na lewe vuqa ra muri Jisu tu. O Jisu sa vakadodonu tu ga yani vua. Sa lomaleqa tale na vukavuka, sa qai tekiduru ga, qai kaya o koya vei Jisu, ke o ni vinakata mo ni vakasavasavataki au, ni vakasavasavataki au. Qai kaya vaqo na iVolatabu, a dodoka na ligana, tarai koya, qai kaya, au sa vinakata mo savasava. Yali na vukavuka. Ke levei iko kece na tamata ena gauna ni nomu leqa, o Jisu ena sega ni na leve. Koya na lako tiko, qo e lako tiko mai vakadodonu vei iko, koya na bogi edaidai. Iko sega ni o raici koya, ia koya e talai au tiko mai. Koya tiko ena loma ni rara qo, na yacana o Imanueli, o koya e tiko vata kei keda. Koya na wai ni bula, koya na wai ni mate ni veimataqali mate kece ga, koya e tiko vei koya na ka o vaqara. Laga vei keda e dua na sere na bogi edaidai. Au se via vunau vakabalavu, na Yalo Tabu sa kaya cegu, meu cakava na ka au vinakata meu cakava ena bogi edaidai. Sega ni dua ena lesu tale lala ena bogi nikua. Dua na ka o na sega ni dau sarava kina na kaukauwa ni Kalou, kevaka o madua. Ke madua o Patimeo, ke sega ni rai. Ke madua na marama turudrau balavu, ke sega ni bula. Baleta kaya o Paula, au sa sega ni maduataka na itukutuku kei Jisu, ni sa i koya oqo na kaukauwa ni Kalou me ra vakabulai kina o ira sa vakabauta. Ni gauna o madua kina, ena yali na pawa ni Kalou. Kakua ni o dau madua. Baleta na Kalou sa redi tiko ena loma ni rara oqo me na sotavi iko. Ni na laga ga e dua na sere qoka, kauta mai na nomu ivalu qori vei Jisu me na mai valuta, me rawa ni kauta lesu na nona qaqa. Kauta mai na nomu icolacola vei Jisu me colata, mo kauta lesu na nona vakacegu. Digitaki koya. Noqu Turaga. Ke tiko mai vale, lako mai. Ke tiko mai gaunisala, lako mai. Tukuna vaqo na iVola Tabu, make the most of every opportunity. This is an opportunity for you to grab your healing. Come to Jesus. Digitaki koya ena bogi edaidai. Vinaka vakalevu Jisu. Au sa raica na iserau ni Kalou ena bogi edaidai. Sega ni dua na lesu tale lala. Cakacakataki iko ga vei Jisu. Mo kila cava na tauvimate o na bula ena bogi edaidai. Koro ni soli vei au. Qo na vakacegu, vakacegu, vakacegu. Vinaka Turaga. Vakadua tale, au qai digitaki Jisu. Lako mai na wekaqu, cauravou, goneyalewa. Lako mai. Turaga na marama. Au sega ni sureti iko me daru mai lotu vata. Matalotu o lewena qori na isukusuku lotu vinaka. Au sureti iko ga mo mai kauta na bula e tiko vei Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka Jisu. Tolu na marama dau sega tiko ni vakaluveni. Kalou na dolava na gone, kato ni gone na bogi nikua. Koya na dolava na kato ni gone, nikua na bogi ni nomudou tuku ni yalo, na ikava ni siga, na ikawalu ni vula, ni vula ni 2024. 13 na turaga, lima na marama, dau sa sasaga na lako i valagi. So sa reject vakatolu, so sa reject vakarua. Au via tukuna vei kemudou na bogi edaidai, dou cakava tale nomudou application qo. Koya na katuba, na katuba e dolava, sega ni dua tale na tamata ena sogota. Koya tale ga e nona na yalo kece ga, na yalodra na immigration. Nona. 14 na matavuvale ni vakarorogo tiko mai valagi. Mai Amerika, Niusiladi, Australia. Sa tukuni tiko mo dou sa vavo ga e vica na siga mo dou vakau mai Viti ni sa sega ni soli na visa. Na mataka dou na tukuni yalo kina. Dou vakavinavinakataka ga na Kalou na vanua dou tiko mai kina. Rua na cauravou, dua na goneyalewa, tiko nomudou kisi ni veilewai. Na kisi qori na balavu kina nomudou curu valeniveivesu. Na Kalou ena bokoca na kisi ya ena bogi nikua. Dou lako mai vei Jisu ena bogi ni siga edaidai. Levu sara na mate, na cancer, ulcer, arthritis, leukemia. Ni tucake tiko na bogi edaidai. So ra tiko mai vale, na mate ni suka, cegu oca, mate ni batabata. Lako mai vei Jisu, ka tukuna na talatala, o yau sega ni lako rawa tiko. Ni o duri ga qori, o sa na lako rawa mai. Baleta o Jisu rawa ni tukuna ga vei Patimeo na vanua o kaci mai kina, Jisu na luve i Tevita, lomani au mai. Ko rawa ni kaya ga, rai, sega, qai kaya o Jisu, lako mai ke vei au. Baleta me raica na nona yalo ni gagadre o Turaga o Jisu. Koya na bogi edaidai, e duatani ni o lako mai mo mai kauta lesu na ka e vakarautaka vei iko na Kalou. Laga tale mada e dua na sere, worship team. Sa vo ga e dua na miniti meu sa na veimasulaki. Vei kemuni na wekaqu ni sa tiko rawa i loma, ni sa lako rawa mai, ni sa mati kemuni tiko vua na Kalou. Sega ni dua na lesu tale lala. Vei kemuni na tauvimate tiko, o ni na bula balavu. Sega ni na lekaleka nomuni bula. Kalou na vakabalavutaka nomu bula ena bogi edaidai. Dua tale ga na sere ena vukudra na wekada era se lomalomarua tiko. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Vica sa tarai kemuni tiko na spirit of death. Lako mai vei Jisu ena bogi nikua. Cecere ga o Jisu. Vinaka Jisu. Toso mai vakavoleka. Toso mai vakavoleka. Kalou ena vakadrodroya e dua na ilumu. Solaka kina na ilumu. Ena bogi edaidai. kei na dua na turaga, drau se davo tiko mai vale. Drau tauvimate tiko. Na yalo ni mate sa ologi kemudrau tiko. Drau lako mai vei Jisu. Au a kaciva dua na turaga mai Bukama. Iko sa ologi iko tiko na spirit of death. Keimami suka na lotu ya, sa rogo na tagi mai na nona vale. Sa kacivi sara ga na nona bula. Koya sega ni via vakatulewa. Na laga tale ga na sere qoka. Drau lako mai vei Jisu. Cauravou, goneyalewa, levu sara na backslide. Ni vakarorogo tu na bogi nikua, na backslide kece sa na muri iko tiko ga na oloolo ni mate. Lako mai vei Jisu ena bogi nikua. Na Kalou ena vakayagataka nomu bula. Sa na laga vakadua na sere qo, sa na veimasulaki. Vinaka Jisu. Rogoca, e cecere o Jisu. E lailai na leqa. E lailai kece ga na leqa. Vinaka vakalevu Turaga. Irui cecere. Savara na yalo. Cecere ga ko Jisu. Kaya o koya, dau tagi mai, au na rogo ya. Dau kaci mai, au na kaya, o yau qo. Vinaka Jisu. Vinaka Turaga. Vinaka vakalevu. Dredre cava mo dau lako curuma tiko. Vinaka vakalevu Jisu. Ko sotava tu ena. Vinaka vakalevu Jisu. Ka ni mosi na rarawa, loma e ocaoca, kauta kece na ivua. Sega ni dua na lesu tale lala ena bogi edaidai. O na lesu tale katoa. Da na vakatutusa vei Jisu. Baleta ni da tamata ivalavala ca. O iko vata kei au edaru tamata ivalavala ca. Au sega ni vunau tu qo ni sa taucoko noqu bula. Au mai domo ga ni Kalou. Sega ni dua e tamata taucoko. Na ivalavala ca e tolu na ka e cakava, e vakacavukataka nomudrau veiwekani vata kei na Kalou. Aisea 59:1, 2. Sega ni lekaleka na liga ni Kalou me dou na veivakabulai. Se bibi na daligana me rogoca na noda masu. Nomudou ivalavala ca ga e tawasei kemudou mai vei au. Kena ikarua, na ivalavala ca o yali kina na mata ni Kalou. Apakuki 1:13, e savasava na mata ni Kalou. Sega ga ni raica rawa na ivalavala ca. Kena ikatolu, koya e vakadomobula. Na ivalavala ca, na ka kece o vakasaga ena mate. Roma 6:23. So ni valavala ca na mate. Na gaunisala duadua ga daru na vakatutusa. Kaya mai talatala, dau vakatutusa ena veisiga, sega na veisau. Baleta iko vakatutusa tiko ga mai na tebe ni gusumu. Na Roma 10 tikina e 9 kei na 10. Ni o sa vakatusa mai na gusumu, vakadinata mai na vu ni yalomu ni a tucake tale mai na mate o Jisu, o na vakabulai. Na kaukauwa e tiko na tucake tale mai na mate. Kaya kina o koya, au sa vakamalumalumutaki vuravura oti. Bobo na matamu, kakua ni cuva sobu na ulumu, tacake toka vakalailai. Vakamurimuri au mai na vu ni yalomu na qaqa ni masu oqo. Turaga Jisu, au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. Au rogoca na nomuni vosa. Au sa gadreva dina na bula. Ena bogi edaidai, au sa lako mai vei kemuni. Ni vosota kece noqu malumalumu. Ni bokoca na noqu ivalavala ca. Na siga tale ga nikua Turaga, au sa biuta kina e dua na vakatulewa. Meu sa na tauri kemuni Jisu, mo ni sa na noqu Tui. Ni liu Turaga, au sa na muria na mawe ni yavamuni. Ke dua na lewa me yaco ki na noqu bula, nomuni lewa ga Jisu. Vinaka vakalevu sara Turaga, nomuni sa rogoca noqu masu. Au sa marau niu sa tamata vakabulai, sa volai na yacaqu na ivola ni bula, sa noqu na bula tawamudu. Au sa rawa ni kaci Apa Tamaqu, ena vuku i Jisu Karisito, na noqu Turaga, noqu iVakabula dina, dau loloma duadua ga. Emeni. Turaga, era sega ni lako mai vei au, era lako mai vei kemuni. Io, kemuni ni a kaya, ira kece era lako mai vei au, au na sega tale ni qai laivi ira me ra lako tu vakaluveniyali. Sa nomuni nodra ivalu, sa nodra na nomuni qaqa, nomuni nodra icolacola, sa nodra nomuni vakacegu. Sega ni dua tale ga Turaga ena tasogo vei koya na katuba ni vinaka. Ni sa dolava na katuba ni lako i valagi, dolava na katuba ni cici vinaka ni bisinisi, dolava na katuba ni veivakalougatataki, dolava na katuba ni bula, dolava tale ga na katuba ni vuli rawa ka vei ira na itabagone, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Vakalougatataka na loma ni koro oqo Navutu, kei ira na tiko ena bogi edaidai. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Laveta na ligamu ke o tauvimate. Ke o tauvimate, ke o tauvimate. Laveta na ligamu. Rawa ni o sagai iko mai liu. Ke o tauvimate tiko, lako mai liu, toso mai vakalailai liu. Na tauvimate e ka dina. Au sega ni maduataka meu talanoataka niu paralasi. Me rawa ni qai sarava kina na kaukauwa ni Kalou. Da dau kua ni madua ni da kauta mai vei Jisu na noda tauvimate. Sa volai tiko na iVolatabu. Ke sega ni kauta vei Jisu na turaga ni raba nona mate, nona tauvimate, ke sega ni bula. Lako mai. Veitalia ke ra raici iko na tamata. Mai ciqoma ga na bula. Dou lako mai na dauniveiqaravi, dou duri mai dakudra. Au na masulaki iko nikua. Drau na veitalatala vata kei na mate o vauci iko tu qori. Bula vinaka, na bula balavu. Dou veitauri liga sara mai na tauvimate, duri mai na italatala dakuna. Ke o dauniveiqaravi ena dua na isoqosoqo lotu, New Methodist, se CMF, se Apostle, se o Wesele, se o Katolika, ke o dua na dauniveiqaravi, qo na noda mission vata kece. Na lako mai dakudratou, duri mai dakudratou na tauvimate. Dou na vakarau veimasulaki. Veitauri liga kece mai na tauvimate. Veitauri liga, veitauri liga, veitauri liga. Toso sara mai. Toso mai. Cuva na masu. Cuva na masu. Turaga, ni a kaya vei keimami dou na tabaki ira na tauvimate ena ligamudou era na bula. Era sa veitabaki na nomuni lumuti. Dou vakaseva na tevoro ena yacaqu era na dro. Na veika dou na vauca e vuravura na vauca mai lomalagi. Au sa vunauca, au vauca na mate e vauci ira tiko na luvemuni me biuti ira ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ni tarama na uludra kei na boto ni yavadra. Vavinakataka na mona, na sui, na lewe, na dra, nave, na ua, ivi, na uto, na yate, na davuibuco, yatevuso, na veidredreki ni dra, na kato ni gone, na sucu, na qurulasawa, na ilokiloki, na dibi, na sui tu, Turaga, na yaloka ni mata, na domo, na daliga, na batina, na gadrodro, Turaga, na mate taucoko me biuti ira edaidai ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ni vakavinakataka na vanua e ca, sereka na vanua e vesuki, vakabula na vanua e mate, me ra bula ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Yalo ni mate e tauvi ira, every spirit of sickness, leave them right now in the mighty name of Jesus. Au sa vakarota iko na yalo ni tauvimate, na cancer, turu drabalavu, mate ni suka, mate ni batabata, mate ni kuli, buawa ni mata, cegu oca, mosi ni daku, leqa ni qurulasawa, biuti ira ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Tauvimate ni kato ni gone, mate ni sucu, me biuti ira edaidai ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Turaga, au sa raica na ligamuni mana ni sa tarai ira edaidai. Receive your healing in the mighty name of Jesus. Vinaka vakalevu Turaga na veivakabulai. Mo ni rokovi na Kalou ena bogi nikua, keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina duadua ga. Keda kece na lako mai na bogi edaidai, cavuta e tolu na ka me cakava vei iko o Jisu ena loma ni vula o Okosita qo. Na walu na new beginning vakaivolatabu. Tekivu o vuravura vou na gauna ni waluvu ena walu na tamata. Tekivu kina vuravura, new beginning. Cavuta vua na Kalou e tolu na ka. Cavuta vua na ka o sega ni o rawata. Turaga, me dua na noqu idini kei na waqa, dua na noqu motoka, dua na noqu vale. Tukuna vaqo ko Jisu vei Patimeo, tukuna ga mai vei au na cava meu cakava vei iko. Na Kalou rawa ni cakava vei iko na ka o vinakata. Au sa talanoataka oti noqu motoka. E a cakava na Kalou ya. Vakalougatataka kina noqu bula. Ena cakava vei iko. Cavuta rauta na matamu. Cavuta e tolu na ka. Wili kina o kemudou na sega tiko ni vakaluveni. Dou cavuta ni dou vinakata mo dou vakaluveni. Cavuta rawa ni bera niu masu. Me ivakadinadina ni ka ena cakava vei iko na Kalou na bogi edaidai. Turaga, au boletaki kemuni ena yakavi nikua. Baleta o ni a kaya, kevaka e dua na ka me keimami vosa doudou kina, ena yacamuni ga Jisu. Sega ni dua vei ira e lako mai ni sega ni sotava tu e dua na dredre. Era sa cici mai vei kemuni ni ra kila e tu kece vei kemuni na iwali ni nodra leqa, na isau ni nodra vakatataro, na vinaka ni nodra matavuvale, na vinaka ni bisinisi, na dolavi ni katuba ni veika vivinaka kece ga. Ia au sa boletaki kemuni edaidai Baleta ni a kaya vei keimami na ka dou na sereka e vuravura, ena sereki mai lomalagi. Au sa sereka vei ira Turaga, me ra kerea vei kemuni e tolu na ka o ni na cakava ena vula ga qoka, me rawa ni vakarokorokotaki kina na yacamuni. Au tagutuva kece na curse muri ira tu mai. Na cakacaka ni butobuto e via sokosokota na veikatuba, na ki ca ni tamata, yalo ca ni vu ni ca. Biuti ira ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Au sa raica na lomalagi tadola Turaga. Sa rawa na veika era gadreva. Sa dolavi na katuba, sega ni dua na tamata ena sota. Vinaka vakalevu na lako i valagi. O ira na tiko mai valagi, na pepa ni nodra tiko mai kea. Na rawa na visa, na work visa, work rights. Na veika kece era gadreva. Vinaka vakalevu noqu Kalou, era na tukuni yalotaka ni o kemuni dina ga na bula. Sotavi ira me ra ni dewadewa ni nodra veisotavi. Vakalougatataki ira me ra dewadewa nomuni veivakalougatataki. Sega tale ga ni guilecava na gone turaga bale na Tui Vitogo. Vinaka vakalevu nodra siro sobu mai me ra mai tiko maliwai keimami. Ni sega ni na vakawaletaka Turaga na nodra lako mai vei kemuni. Ni vakalougatataka na dela ni gauna nodra veiliutaki. Me dua na veiliutaki ena duatani duadua ena vanua o Sukanacagi. Me ra kila ni duatani dina ga ko e qaravi kemuni. Vakabulai ira tiko vakavinaka me ra bula balavu. Ni qai vakalougatataka na nodra matavuvale vakaturaga. Ni vakalougatataka na koro oqo Navutu kei na kena veimatavuvale taucoko. Na veivale e sega soti ni vinaka, o ni na vakavinakataka. Ena taratara na veivale vivinaka, o ni na laurai cake kina na Kalou. Me ra na kila ni o kemuni na ivurevure ni nodra bula, na itakataka ni veika vivinaka kece ga. Vinaka vakalevu sara nomuni rogoca neimami masu. Keimami masu tiko ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Kua ni o lako me na volai rawa na yacamu. Rua tiko na ka e volai kina yacamu. Matai, na noda masu qoka, na yalo ni tauvimate, na yalo sogota tiko na katuba vinaka sa ra dro. Ira lai tiko na vanua dravuisiga. Koya na lesu tale mai dua na gauna, raica koya nomu bula ni sa lala, tataviraki qai kauta mai koya e vitu koya e ca vakalevu. Ra qai mai vakalomataka nomu bula. Inaki ni kena volai na yacamu. Ke o wele iko, keitou mai, keitou na masulaki iko tiko mai. Kemuni na youth, kemuni na tabagone. O ni na sega ni na veivutunitaka. Ni se tu donu tu nomuni bula, sa rawa na veika kece. Kena ikarua, e tiko na lesoni meda na taura. Me vakamatuataka na noda bula vakayalo. Ni na bula mo na vakamalumalumutaki na vuravura oqo. Sega ni bula ni o talatala qase, o qase levu. Nomu vakabauta. Tukuna o Joni, oqo ga na kaukauwa dou na rawa i vuravura kina nomudou vakabauta. This is the victory that can overcome the world. It is your faith, and faith comes by hearing by the word. Ni lako na vuli Vola Tabu, ena vukea nomu vakabauta. Lako mai, ni sa lako na lesoni, kakua ni madua, lako mai. O na lai lewe ni lotu vinaka ni o vulica na iVola Tabu. Na gauna e macawa mai oqo na qai, ratou na qai vakamacalataka na italatala. Ke so na ka tale o via vinakata me masulaki na bogi edaidai, biuta na tiki ni pepa ya. Rawa ni qai lai masulaki ena bogi nikua. Nanamaki tiko ni na vakalougatataki kemuni na Kalou. Vakarau laga e dua na sere. Vanua cava o dabe tiko kina, tekivuna sara ga nikua dua nomu bula ni veiwekani vinaka vata kei na Kalou. Your personal relationship or personal intimacy with Jesus. Na vosa ya na intimacy, a close, friendly relationship. Tovolea, na iVola Tabu kaya o Jemesa, ni o toso voleka vua na Kalou, ena qai toso voleka mai vei iko. Draw near to God and he will draw near to you. Bobo sara na matamu, vakarau tini tiko vei keda na noda lotu ena bogi edaidai. Vakanamata vua na Kalou. Na Kalou ena sotavi iko na tolu na ka o gadreva ena bogi edaidai. Talatala qase Kolosi, mai tinia tiko vei keda na lotu. Laveta cake na ligamu. Lave ni liga e rua na kena ibalebale. Receive victory and totally surrender your life to Jesus. Laga tiko na sere qo. Overcome. We have overcome. We have overcome. keda, eda sa qaqa dina ena yakavi. Kilai tu na kena uca, miri na kena uca. Na Kalou sa tiko vata kei keda. Sega ni dua e calati koya. Na veivakalougatataki ena siga vinaka nikua. Dua na bogi totoka, bogi talei. Na vakila na yameyame ni bukawaqa. E takoso. E kauta mai na bula. Kauta mai. E sega ni vakila na tawa ni uca se cava e yaco. Da marautaka ni sa katakata na yaloda ni da qarava na Turaga. Laveti koya tale vakadua, tukuna vua ni ko sa qaqa. Vinaka. Ena vuku ni dra kei na nona vosa, eda sa qaqa. Turaga, au cavuta na noqu vakavinavinaka ena koro oqo, Navutu, ena yakavi vinaka edaidai. Sega ni dua e vo, sega ni dua, Turaga, e sega ni vakila na nomuni kaukauwa, nomuni cakacaka mana, nomuni veivakurabuitaki, nomuni veivakatakilakila. Ni vakaraitaki kemuni, ni dau cavuti na yacamuni, ni dau vakayaco ka Jisu ena bogi edaidai. Era na lesu ena kaukauwa mana, era na lesu ena kaukauwa vakalou. Na bukawaqa mai lomalagi sa sereka na ivesu kece ga. Vinaka na bula o ni sa solia na bogi edaidai. E duatani na bula o ni sa solia na bogi vinaka nikua. Koya e lako mai mataboko e matarai. Koya e lako mai e vesuki sa sereki. Koya e lako mai na kenisa, na leukemia, na veimataqali mate kece ga sa wainala ena yameyame ni bukawaqa ni Kalou ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni Yalo Tabu ni sa vakaraitaki kemuni ena cakacaka mana na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga. Sega ni guilecava na Turaga na tama vakayalo i Viti e vuravura na gauna nikua, ni vakayagataki koya tiko. Au sa cavuta noqu vakavinavinaka ni na tomana tiko ga na tukuni yalo mai vua ena veikatuba lelevu, mo ni kilai tiko mai vua ena veigauna. O sa tiko o koya me ivakadinadina ni lomamuni ena vuravura oqo. Kalougata o koya, dratou bula na gone, au masulaka Turaga. Se mani cava na dredre lako curumi, eratou sa tiko donu na loma ni bai ni veivakalougatataki. O tiko mai Niusiladi, ko tiko i Viti, na cakacaka eratou qarava, katuba tatadoladola, e sega ni cavuti rawa ena siga vinaka nikua. Au cavuta noqu vakavinavinaka o Radini kei na ituvatuva era vakarorogo tiko mai na bogi edaidai. Me mi vakatusai ke na vuvale kaukauwa, na vuvale qaqa, koya kei na nona kawa, nona yavusa, nona mataqali, nona tokatoka, nona ka kece ga, me ra kila ni duatani na tamata e qaravi Jiova, duatani na tamata e sega ni qaravi Jiova. Vinaka saka vakalevu na nodra veitosoyaki na bogi edaidai, ni na maroroi tiko na tolili, na ka kece ena lomaloma ni bogi. Vinaka vakalevu na bula sa soli ena bogi vinaka nikua. Sega ni guilecava Turaga, na gone turaga, era na gone turaga na Tui Vitogo, nodra tiko ena bogi edaidai, nodra ilakolako lesu. Radini, rau tiko tale ga qo, au sa cavuta noqu vakavinavinaka ena veivakabulai. Vinaka na katuba levu ni sa dolava tale tiko ga ena nodrau bula vakaveiwatini. Vinaka vakalevu itutu vakavanua, au sa vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na vanua oqo Navutu, kei ira kece sara era vakarorogo tiko kina na veivuvale, duidui yavusa beka, duidui mataqali, o ni sa vakayaco ka ena bogi edaidai. Vinaka na katuba rabailevu sa dolavi ena koro oqo Navutu. Vinaka vakalevu na parofisai sa yaco oti. Vinaka vakalevu na vosa ni vuku, na vosa ni kila ka, na vosa ni yalomatua sa yaco kina na bula ena itikotiko oqo. Ni vakarokorokotaki Jisu. Kalougata na praise and worship team, o ratou na media team, era tiko oqo, era vakaraitaka ni ko ni Kalou, o ni na dau vakalevutaki ena veigauna kece ga. Ni vakarokorokotaki Jisu. Laveta cake na ligamu. Me yalololoma vei iko ko Jiova, me serauni iko na mata i Jiova, sa lavataki iko na nona vakacegu ena bogi edaidai, ia me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Emeni.